Жена қаршылашы, Мұратбек оғлы, Ула, Сыршел, Қарабалта. Дейін үш беріп, қолды көрсетіп тұрамыз. Азербайджанда қызыл түсті Қонышбаев Сардарбек Сыршел, жаңа шандайле көк түсті Мұратбек оғлы Улан Сыршел Қарабалта 55 салмақта бірінші орынға ат салыш жатқан мүшірі. Құрметті жалпы германдар, бүгін күрес сүйекшілері қолдан келсе біздің финалистерге қатты қолды көрсетіп тұрамыз. Финалда бірінші орынға үш жатқан біздер. Балбандарға дейін беріп, балбандарға үш жатқан орынды жалпы күрес сүйекшілері. Әндің кейін дайында ұлтырсын 63 салмақта. Финалда жерінші орынға ат салышы Қадыров Дастан Тайманбас. Жәнішінділе қаршылашы Махмудов сыйынып әрәсті қош дайындалсын. Сардар, екі бал алып қойын мәй. Субтитры сделал DimaTorzok
Қырғыз Республикасының чемпионатында 55 салмақта чемпион деген бірінші орынды